Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé uggwá report Arkan Times mazé diyé dé, zibá Daktor Wakaruddin sáb, zibá niki Arkan Rohingya Unionor Director General. E reportor mazé bout hotá nizor koumolla hoiyé, beci behétor point. ARU torfótti, ARU beci ham gorér ó, beci lela gorér ó, ehónor uore. Agor hotá age giyói, ziín agor hotá asé, híin age giyói, híinoré rakó. Añárattú ehón gom soledde, ehón ziyán soler, híanor uore soledde íbaré laadde. Beci best point óilde, ehón zibá soler añár fóti, añáttu íbaré laadde. 1 góntalla soler né, 1 góntalla íbaré lager. Rohingya Unionor director ager ziín mamela óiye, buzát óiye, no buzát óiye, ónora híkkar gín híkka rakó. Ehón zibá añár fóti soler, 1 gónta soler, 1 mac soler, 1 bosór soler, zetodin soler, añára íbar fóti etodin solat así. Allaye íbaré aró sóiyi ar híbar komiti Arkan Rohingya Unionoré furaré dase koumor matahátot mazé koumolla bóliyoré ziyán bañdá giyé, koumolla bóli ziyán gorá giyé, héndilla gorí koumor uzu loi zaibolla, zaibolla bóliyoré koumor híkka mail óiyoré ham goríbolla bóliyoré Allar ma toufik douk. Amin. Aziyar point óilde, hé Arkan Times ziyán report diyé, report mozin óilde ki, zibá Gambiyar minister sáb Abu Bakkar Tambadu sáb zibá niki asé, íba resign diyoré, íba UN or mazé hamot, UN or mazé bála ham goríbou, añárálla bóliyoré aró support bonibóu bóliyoré íba nize baze hoór eçé. Añárar Arkan Rohingyar Unionor director re dase nize hoór. Tóile íbar zagat mazé areggúa manúic aiyér. Íbar zagat areggúa manúic aiyér. Manúic híbaye ki Rohingyalla ham goríbou né náki, náki íbaye gorédde héngorí goríbou né, náki nogoríbou falla, héndilla ekkán kessú dase maincé añárar gíne báfa zufa gorér. Toi híyanor uore kissú hotá. Añárar zibá niki ziyán mamela asé, yían OIC torfótti, Islamic Organization zibá beci dhoóñr, íbar torfótti, OIC torfóttu dase, íbare mamela yían Gambiya decóre sóob gorá giyé dé. Híyan honó Gambiyar ukil Abu Bokkor Tambadu sábore sóob gorá giyé dé, cis híyan endilla no. Gambiyar decóre sóob gorá giyé dé, decóre diya giyé dé. Tóile zettór mazé yían Gambiyar decóre diya giyé, Gambiyar dece sorkare híanoré hoóikka goríyoré mamela yíanoré age loi zaibou hoódde cis yíanoré, yían ehón bicí dhoóñr duniyair mazé sobsete big pointor issue boni roiyé cis yían. Tóile hoóikka goríyoré goríbou hoódde yíanoré gom gorí báfibar. Dec yíanor ukil asé hoto dóilla, dec yíanor kanuni karwai mozin. Dec yíanottú de asé zaga yíanor mazé zaré de, zimmadari zaré de, híbaye ham yían loiyoré soli, mumikká loi zaibou. Lekin híyan ham gorédde hé decor sorkare. Abu Bokkor Tambadu sáb zibá asé ya nái, híyanor honó forók noforé. Lekin híbaye añárar hamoré mumikká loi giyé dé yían añárar history ma leká táibo. Íbaye añárar koumor hamoré, añárar hamoré íbaye mumikká loi giyé, íbar zimmadari loiyoré, yían bicí, bicí behétor, cúkur guzar, Allaye rahámot gorók. Lekin duat mazé añára homit noraikkum, zeto bicí dua goríyum, eto íbaye añárálla bicí boni aibó. Íba ítarar decóitta bicí boni aibó. Sobsete añáráttu bicí dua gorá foredde Islamic Organization Cooperation zibá niki OIC, íbaré bicí añáráttu follow gorá foribó. Íbaye añárar hamoré ouzai barai diyó fare, Allar mazé hítarar átor mazé power raikké. Tóile ehón Abu Bokkor Tambadu sáb asé ya nái, honó forók noforé. Kiyólla, hítarar guñça decóre diyé dé tálla. Guñçar decóre zettót mamela yían diyé, decé zettót mamela yían gosí loiyé, ítarar decé yíane hoóñikka gorí goríbo hoódde, yían moddima, yían óilde polósi noó. Ekkán óilde polósi, añárar Dhoktor Wakaruddin sábe ziyán hoiyé yían beci behétor point. Yían moddima. Moddima edde polósi bec kom. Polósir mazé háñsa mísa hoói zaigói fare dé. Moddima hoódde yíanor mazé háñsaye háñsa hoó fore. Polósir mazé aijja ek hotá, hailla ek hotá soli zaigói fare dé. Moddimar mazé hotá mustokil giyói de ottót zendila hoiyó, anewala tó héndila inor point raká fore. Hétolla yían óilde moddima. Toi añárar gán moddima diyé dé, añára polósi goittó diyé dé noó. Añárar gán ítara loiyé dé, yían kettó moddima loiyé dé. Añára ítarare OIC torfótti moddima diyé dé. Toi moddimar mazé uba tákok edde no tákok, híyanot honó forók no foré. Kiyólla íba ezzon noó yíanor fóti. Ministar íba ezzon noó, aró tinnúa sairgúa ministar asé. Ar hítara decór torfótti ziyán karwai goríbo, híyan héçe ói zaibou dé. Añárar manúic de héçe laiggá saiggá táibo. Onora ziín niki uggúa báfora, Abu Bokkor sáb de zargói, híba UN ot oinno ekkán ham loiyóre UN ot gólorgói buli hoór. Te UN ot gólorgói de óile ehón añárar mamalaré age hone baráibo héndilla añára boóut de asé, báfa sintar mazé boóut manúic asé. Bicí manúic asé. Óine no óine, keénne keénne. Tóile étalla mamala yían keénde, íba yí rehé, íba asé yá nái, honó forók nái. Kiyá ítara decóre sób goijjé dé mamala dé étalla. Ar híbar dóil ministar héçe aró boóut asé. Lekin íba foóila ministar añárálla buliyóre kiccú ham goijjé dé étalla. Híballa feṭó fure. Ar híbaré de asé adoró lage. Kiyólla añárar fúza ze handót lo. Ruáingar fúza ze handót lo, tóile Ruáingattúyo taré bála lage dé. Añárálla zettót íbaye ham goijjé gorér, añárattí híbaré ador lager, gom lager. Toi filhál íbaye añáráre cúriyoré zargói dé noó, tóile añárar Profesor Dhoktor Wakaruddin sábe ziyán de asé hotá hoiyé, íbaye UN ot mazé añárattú agolóta saportar bicí asé. UN ot añárattú agolóta saportar bicí asé, ham goróinna bicí asé. Bicí hoilé bicí nái, hát gana noó, bicí hoilé bicí, boóut bicí. Tóile héçe yá uggúa zaiyóre yó bicí ham goróinna uggúa zaiyóre foror goi dé. Dhoóñr muallem uggúa zaiyóre, dhoóñr mastor uggúa zaiyóre, héçe zaiyóre ham goróinna foror goi dé. Asé dé héçe uore aró. Híino de asé ki nam hoó, zeçé hamot mazé manúic asé, lekin ham noór. Hodún zagat mazé manúic táke, ham noó. UN ot mazé boóut manúic asé, añárar bicí manúic asé, Ruáingalla ham gorédde, guzuri guzuriyóre, bicí manúic asé, hata holom loiyóre. Lekin ham noó dé zaga híinor mazé ar uggúa tes manúic foillé goi, ham kiccú abbar noiya gorí ói aiyé. Noiya gorí abbar uggúa ói aiyé. Toi héçe yó kissú tarár point ait fare, íba héçe zonot mazé cis óilde yían. Toi onora ziyán niki báfor, cis yíanor de asé báfe dé héndilla kissú noó. Añárattú hár októr mazé kiyal gorá foribó dekí. Añára ze durot así, yáttu bála pointot zaibálla buliyóre. Añára yá ze durot así, háñccua, añára de háñcot así dé, górot gúlibálla buli kucíc gorá foribó de añárattú. Hon hálotor mazé añára zai fariyum? Hon hálotor mazé añára górot gúli fariyum, góror girós ói fariyum? Añárattú 20, 70 bosór, 80 bosór mulla zindigi guzarai giyói de, añárar maa baf, soiddó guccí beggún góror girós nái, decór girós ói no fari añára, decór girós boni no fari. Báca, bácar uore zindigi furai giyói de. Foóila motta zodi Allaye añáráre toufik de, alhamdulillah, añára decór girós boni fariyum. Allaye zodi toufik de, incállah hámaka dibo. Daf ólle bafe no fare, Allah razi táile bondaye ki gorí fare? Daf goille bafe no fare forai, daf gora fore de. Allah razi táile bondaye ki gorí fare? Kiccú gorí no fare. Tóile añára ze bafe añára nizor decólla, nizolla, koumolla, añálla aññí ziyán ham gorí zair mumikká, tuai zair, hóbor sair, hontí ki óiye, honnór mazé aijja añár koum nuksan óiye, honnór mazé aijja añár koumottú faida óiye, iín ókkol zehónot góle ar iín aññí dec tuaidde. Aññí decór hóbor fúnidde no, iín aññí dec tuaidde. Aññí decór hamolla buli honógiyóre gail didde no, iín añáttu decólla muhábbot asé dé, híyan muhábbot daháidde. Héndilla ódua. Kiyólla, añárár purbo murubbi. Zará niki wokto accíl de ottót cánti zobana buli hoiyóre, Boli bazarottú Mondu zaite duwá bátor musa loiyóre aite uggúa zaite uggúa háibolla héndilla wokto gil, héndilla wokto hínor mazé añárar murubbi ókkole añáralla kucíc nógoré. Kucíc nógoré. Hoto manúic, házar házar lak lak manúic aiccíl. 20-50 lak manúicor bútore duwá maincé kucíc goríyore ki goríbo? Duwá maincé kucíc gorí, tinnúa maincé kucíc goríyore ki goríbo? Ar gune faltu buli hoiyóre itaráre uddá fóos gorí diyé. Ei fóos gorár mazé, seder beder gorár mazé, fiañrar mazé de asé, aziya añárar murubbi ókkole ham tuthuli eri di félaiye. Añárar murubbi ókkole tuthuli eri di félaiye. Añára ekkore hoçé agigiyói sorhar uore. Kular uore agigiyói záñrile mottor lore. Kular mazé soilte aile záñrile mottor lore de, añára záñrile mottor lori. Kiyá endilla hálka ói giyói de, kiccú nai, guijja hálka. Mogó añáráre cañs íbar mazé faida gorí, ekkore rasta ragail aiccé. Kular matát lailla ragainna loi aiccé. Étalla añára eibáfe tuaidde óile añára dec fai no fai, forok no fore. Ín añárar fuain suain murubbilla buliyóre, añárar anewalálla añára mulang ókkol zamaidde. Añárattú aiyédde jenereconor mazé ziín fuain ókkol añárattú fuain ókkol uçér, itará endilla tez de, macállah, siriyóre mikká loi zaigói fare de héndilla tez. Elemot mazé, hamot mazé, demakot mazé, tarár point bicí bari, anewala pointor demak. Tóile añára muúmikká tarálla buli cíñor gañridde, añárar murubbi ókkole zodi añárálla cíñor gañitto, añára age zai faittám. Tóile añárálla zettór no gañre, añáráttu añárar fuaindólla gañra foredde. Dec aññí fai no fai, gór aññí fai no fai, honó forok no fore, añár fuainde faile. Añár fuaindór natiyainde zodi fa, dec, gór, cánti fa, tóile aññí behétor pointot mazé tákiyum. Yián óilde añárar bicí acá, Allaye zodi toufik de, añáráttu hár kiccú asé, siyasot wagaira wagaira zedún demak ola Ruáingga thaimot óite cúru goríyore, Pazza 2 foijjonto zedún asé, Ruáingga thaimot óite nombor 1ot kéladde. Tóile nombor 1ottú cúru goríyore 10 lomboror galu foijjonto añáráttu matá asé wa. Ene, te étalla kiyal goró, Ruáingga thaimodor uzu, báfiso, koumor hamor uzu, bicí zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.